2014年第7題，題目俾咗 HCl 嘅資料 ，density 係咁多 36% HCl by mass。Part A 將提供嘅資料轉化成 mol per dm cube。第一步係由 gram per cm cube 轉化成 gram per dm cube。1 cm cube 咁細粒 1.18 gram， 如果變成 dm cube 咁大嚿呢，都好易理解啦，乘大1000倍就可以啦。所以就由原本嘅 1.18 乘大1000倍變成1180 gram per dm cube。第二步，呢1180 gram 係咪全部都係 HCl 先？得 36% 係嘅咋，所以 mass of HCl in 1 dm cube 就係將頭先1180乘 36% 等於 424.8 gram。原來喺1 dm cube 入邊真係屬於 HCl 嘅淨係得 424.8 gram 嘅咋。因此 HCl 嘅 molarity 就係將 424.8 除翻 HCl 嘅 molar mass， 得到 11.64 mol per dm cube。 Part B 將10 cm cube 嘅 acid dissolve 去100 cm cube 嘅 solution 之後，喺 solution 入邊抽 20.3 出嚟，同10 cm cube 1.06 mol per dm cube 嘅 sodium carbonate 做 titration。 Part 1 點樣 prepare standard solution？ Standard solution 就係 a solution with known molarity。 首先當然要用 electronic balance 去稱下所需要嘅 sodium carbonate solid， 跟住將呢啲 solid dissolve in small amount of distilled or deionized water， 最後將呢啲 solution transfer 去 volumetric flask 度，再加水直至去到 graduation mark。 咁樣都未完噶，之後仲要 mix the solution well。Part 2要揾 con HCl 嘅 concentration。 首先寫翻條 equation 先，好似咁樣，冇頭緒就揾一揾 mol。 sodium carbonate 個 mol 就最齊全啦，有 M 有 V， 兩個相乘等於 0.0106 mol。 HCl 對 sodium carbonate 嘅 mol ratio 係2對1，所以 HCl 嘅份量就係 sodium carbonate 嘅 double，即係 0.0212 mol 啦。原來喺 titration 入邊，我哋用咗 0.0212 mol 嘅 HCl。 咁呢個 dilute 嘅 acid 究竟佢嘅 molarity 係幾多？我哋利用 M 乘 V 等於 number of mol 嘅 equation 去計算，得到 dilute acid 嘅 molarity 係 1.044 mol per dm cube。 再利用 M1 V1 等於 M2 V2 呢條式， 10 cm cube 嘅 con acid 可以變成 1.44 m 100 cm cube 嘅 dilute acid， 所以 con acid 嘅 molarity 係 10.044 mol per dm cube。 Part C 明明係同一杯 acid， 喺 Part A 我哋計算係 11.6 m， 但係去到 Part B 做實驗嘅時候就得返 10.44 m， 點解會咁嘅呢？其中一個可能性係因為 HCl 特別係 con 嘅本身係一個 volatile acid， 佢好易 vaporize。 喺呢段片段入邊你就會睇得到，打開 HCl 嘅樽蓋，我哋會見到 white film 一啲白色嘅煙，其實呢啲就係 HCl 嘅 molecule。 有啲 HCl 嘅 molecule 因為 escape 咗，所以 concentration 下降，低過我哋嘅計算都好正常啊。